Kamoe nyang lôn peusampoe nyan syedara meutuah neukalon jinoe di Aceh peue nyang ka teujadi. Hah? Rata ulée keu saboh teumpat dipeuduek konser keu nyoe. Meunyambut 1 Muharram, cuba neubayangkan na paléh. Na diboh yum, keu agama Islam hana diboh yum, Teungku meutuah. Di Aceh Timu soe bupati? Cok geulawa, geulawa ngon aneuk batée keudeh nyang bupati haram jadah nyan nyang na di Aceh Timu. Peue dipeugét ma dih? Hah? Peue dipeugét? Inoe bék peusalah po nyoe, peusalah po jéh. Saban teuh mamandum inoe tapeucre-bre bansa Aceh. Saban teuh mamandum inoe tapeusesat bansa Aceh. Saban teuh mamandum inoe takhianat peujuangan Aceh. Saban, saban neuh mamandum. Pakon lôn peugah saban, di saat pilpres, pilkada, ureuëng droeneuh nyang jak jok suara. Kawar-kawar teuntri watée ditipée. Sigohlom neupiléh awaknyan. Hah? Sigohlom neupiléh awaknyan neuseumike lé, ya. Neuseumike. Peue nyoe kucok péng 100 leubeh dibi jak keutua sikrek sapo nyan 5 thon, 5 thon lom keunong peungeut. Logika bacut. Bék watée gob peugah salah syedara meutuah. Nyang lôn peusampoe nyoe kon keu lôn. Seusunggoh jih keu ureuëng droeneuh mamandum na manfaat keu akan ukeue kiban ka neueu di Aceh nyan. Andai saja lôn hana kuberkual, mungken ka meurajalela awak peureuté peungkhianat nyan na neuteupeue.